Allah siramole oramo Otabang membuang malang siramole oramo Omarao lakaran tiang larang jauh bunga lanang Omarao lakaran tiang larang jauh bunga lana ngona tadilah carito olah nombor ladu kinilah masuk akan nombor latigo tonton YouTube larang rantau olah sinar lapadang dia gepiti di sidoan yo untuk pembali onda nyo ambil di cantik mani pai lain nyo kadia ler nyo bali sebuah onda bangaru jadi antara cantik mani olah jo badan si doan tadi cantik mani bertambah sayang bertambah cinta kasih do oh an bertambah cinta kasih doan itu bana badan cantik mani pitinyo tu mananyo agi yo untuk pembali onda baru di maloinyo tak kasayang di maloinyo tak kacinta
Namande dari cantik mani mencari elok badan duodo badan doan yo bara de inyo bacarito ndak kabalarang anak kamapai yo jo badan buyung doan tuan. Oh iya jo badan buyung doan coy itu bana badan inyo indak disiko di palamo nanonda sudah babali la nyoba onda babali sakupi baru di balinyo tuan. Sakupi barunya di balinyo disiko kalau badan inyo de inyo bagalak-galak di sinan badan buyung doan. Oh tinggaan sedang coy itu to bilang badan diri kita awak yo sayang kasih doan sayang tertuntung badan inyo cinta tak labi bagi doan indak takana do di suami lah babaikan. Ndak guna do to bilang lamo ndak paralu dibilang lamo bana abi hari baganti hari abi hari baganti pakan. Oh tiba waktu hari minggu jalan-jalan ke danau Singkara tuan. Oh jalan baduonyo ke danau Singkara iyolah badan buyung doan sarato jo upiek gita jalan jo oto jo sigita oto baru nangka namonyo si doan nyo suruh menyupir oto sigita duduk di sabala nak tangguan sanang hati gita raso diambung-ambung jiga raso di poncak anau pokong lah raso di awak duyan angkop ma awak bagandiang jo anak bujang gagah. Sagaga itu pak badan doan di malo doan dak kagaga awak gaga malah gak pandai awak tinggi putih barasi tak gilo badan gingita apa Otak gilo badan kita nanari sari tu hari bertambah patang juo patang bajawe dengan malam-malamnya kalau dipandang. Oh bakat to badan diri doan nonde kita adik abang kok le sayang kita ke abang. Oh ndak boleh pulang do dia hari kini to cari tempat sarahat baik itu bana katoyenyo. Oh mandang kato rupo itu aja wapan dari kita kama sajo kato badan abang kita ndak ado kama larang bangai. Dek sedang duduk di tepi danau hari bertambah malam juo nyo ambil tempat serahan ambil penginapan di danau Singkara iyo di badan buyung doan duo jo piek kita tadi membayi badan diri kita. Kok doan ni ndak punya piti ala-ala tibo di penginapan minta makanan sekalian ado mirabui di dalamnya cukui bayi berminumnya dek makanan ala meminta carito mulai ka dibuka. Onde kita adik abang kok dapet kandak badan abang campaan ayah anak kita minta lah cari kanan lama kita nak nikah lah oh kita hola naknya lalai
Oh kita nak nikah dia nak nyolai kata sampai serupa itu onde bang doan sayang kita. Oh tunggu sampai kita balik cari dahulu masalah kok berang suami kita di sini ninyo baca apa. Omandang kata bantu itu nak tanggung senang hati doan peluk-pelukkan badaninyo senyum-senyumannya baduo ba itu kita josido. Oh Oba itu si kita Pak Josidoan nindak disiko to palamo tinggal ninyo sedang di penginapan to japui badannya buyung renol duo jo anak badaninyo. Ariado pukul 2 balik nang kita alun jo balik nani bulopa niat tadi alun jo pulang badaninyo ladake hari pukul 1 anak main bau ibu juo. Honyo laloan badan lopania onde nak kandung lopania yo nak. Oh lalu pania na apa lalu lana sayang apa jan marintang banyak perangai sebantala ibu balik Tuhan. Oh sabantala ina ibu pulang coy itu kato badannya buyung renol. Hari bertambah siang ju sainggonyo badan si renol ndak lalu semalam itu menunggu badan diri kita nang kita alun ju pulang. Ala 2000 kuampe nang kita lun babalik tak kalau renol hati rumah Tuhan. Otak kalau renol hati rumah ariado pukul 6 pagi meningkat ke pukul 7 menjawe ke pukul 8 hari ala pukul 9 badako setengah 10 alun babalik badan kita naninyo badan si renol menunggu juo jo anaknya. Sadangnya duduk pak di ruangan tadanga oto babalik lah balik badan diri kita Tuhan. Oh ala babaliknya badan kita seto babalik badan kita turun lainnya dari oto. Oh satonya turun dari oto memang gak kasar pak kecik renol karano lama lewat tibate karano lata lebih bana. Oh baru tiba di hati rumah tanyo datang dari si renol dan ngadi kita sabananyo kama semalam hari tadi lah jam 10 mangko balik Tuhan. Olah jam 10-nya mangko balik mandanga kata coy itu dek mandanga tanyo badan renol tersampuk badan diri tainyo mencari gara-gara juo nanupik si kita tadi. Danga layu ngai elok-elok janam bolo nang agak-agaan janam bolo nang kang anti-antian ba itu keto badaninyo kotak sukuang jo badan ambo keluar tio hari ambo keluar siang malam barangkiang dari rumah ambo ndak lo para luang ndak nio badan nang lai ba itu keto badaninyo.
Mandanga kato rupo itu tamanu renol mandangan ndak patui itu nambah sabui nyo pawaang nyo bada renol bamanu renol dikurisi opa tumpak di badan kita tadi nyo tarui ke dalam bilik seto tibo di dalam bilik nyo ambil tas sebuah masukan kain bada renol masuk kata selo-elo. Satu tibo di tas kain renol dangala diang buyong renol nyo campaan kalaman rumah barang kelang lei dari si koyong barang keang dari rumah ambo ndak niodo buyong lai capek caraikan badan ambo coy itu bana katoinyo mandanga kato coy itu memohon badan diri renol onde kita sayang abang oh kita ibu lupa ni jangan carai dia diminta ala kok salah kita abang mengecek kita. Oh bari maaf kita bang di kita yo dia. Oh jangan kain campaan ala kok salah bang mengecek. Jangan nambo di usia lah mohon kabadan dia diri kita Tuhan. Oh mohon ke badannya diri kita jangan ambo dibuang pulau kok sempat ambo kita usia kalau nyawa kita buang ke mambo ke kepai ambo ndak ado kita badu sana abang disiko anak dagang yo dia. Mande indah bapak indah dusana indah seorang juo ambo anak yatim piatu bausia awak dari rumah kama badan kama nompang kok salama dia badan abang Tuhan. Kok salah maaf dia badan abang ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu botong bopan ni hati kita nyo ambil ayat meja nana iya do dalam cerek nyo tambahan kemungko renol barang keang yuang anjing gadang ambo ndak nio buyong lai tinggal jajak mosapu laman. Oh capek caraikan badan ambo ba itu kato badan inyo tinggal capek badan ambo yuang kok kama kapai yang bukan urusan ambo kok kamati di jalan matilah mola kok kamati ndak makan matilah mola itu bukan urusan ambo ba itu kato badan kita. Oh mandanga kato coy itu manangi badan buyong renol onde nak kanduang lopani ayo nak. Oh ibu meminta cari kapan ndak dapat apa minta cari nak kandung sayang jo apa lupa ni sayang apa nak. Oh harapan gadang badan apa dek lupa ni alai padusi kaganti ayah dengan mande dapat ibu nak. Oh meminta cari nak akadayo badan apa akadayo apa lupa ni kama apa kama ngadu kama apa kakapayo nak. Oh apa ndak ado badu sana apa disiko anak dagang dapat ibu mau siapa nak Oh dapat ibu nak mau siapa nyusia nak apa de ibu ba itu kato badan inyo mencali apa menangi anak badan inyo naninyo silopania.
Honde ibu dengan mana kok salah apa lopania, kok salah tolong dimaafkan. Oh tapi kok awak mencari apa, ndak ada dobu apa nan salah badan diri ibu. Ibu tak lambe pulang main lama-lama lun jo balik lah siang tiba di rumah yo bu. Oh ndak wajar ibu bantu itu, ndak patut seketek juga dapat apa lo ibu usia. Ibu lah buai di badan apa yo buai, lopania sayang bu pakai apa yo bu. Oh anak cadik sabantu itu hampir ke tamat sekolah dasar. Nyo ambil tangan lopania, nyo elok ke dalam bilik, nyo kunci di bilik dalam. Cari to jangan piek di banyak tuan. Oh cerita jangan piak di banyak ikolo bantu apa nang kadi bela-bela wa itu kato badannya tu mayor magita tadi mandang kato rupo itu baru menjawe badan buyo renol. Honde dia kan buang lopa matu magita dia yo ibu dari lopania. Ho kotak kadape minta bana, kotak kadape minta ampun. Anak jangan dibae pulo kita. Ho mohon abang kabake kita. Coa bana ma berang kabang. Coa bana bangi badan kita. Anak nak jangan disakiti dia. Oh anak nak jangan disakiti, mohon abang kabake kita. Ko iyo awak nak bacarai, agilah piti dia badan abang. Mandang kata itu piti nangkang minta nyo ambil piti di kita, nyo ambil piti ampe ratu ribu, nyo lantiangkan kamu korenol, ambil layu ngai piti nangko, caraikan badan diri ambo. Ang baon dah buruk tu cie, capek barangke hari kini jatuhkan talak badan ambo. Kotaan jatuhan talak hari kini bo bunuh mati yuangai. Olah ate laru mai. Bobon wa mati angate rumah ba itu kato badan kita. Oh mencari pitinya campaan sebanyak hampir ratu ribu. Nyo pilih piti di renol, nyo masukan ke saku elok-elok, nyo ambil kontak onda buru Oh kok kare juo kita nak bacarai, kok lah keluar onda dari pagar lah jatuh talak badan ambo. Ba itu kata badan inyo selamat tinggal badan kita nang kabala bila kekayaan. Oh nang kabar sakilah dia badan kita, biarlah abang jalan seorang dia.
biarlah bang dia jalan seorang nakkan dua ngopi lopania selamat tinggal nak apa elok-elok nak tinggal jo ibu apa barangke nak nyolai parangai jan banyak-banyak rajin-rajin lopania wasikola yo nak selamat tinggal nak badan malopania yo nak selamat tinggal nak apa kok lainnya panjang umur lopania kok lai panjang umur duya kok gadang barisu anak apa yo nak di apa tadanga calik lah apa lopania dia apa indah kata jalan antak kamatina di palantai onai selamat tinggal apa yona apa rok kelopaniana apa sayang kelopaniana pe ibuna meminta cara yonai ba itu kato badan renol Tuhan ojo itu renol menangi tumpak di badan kita tadi sekete indah badan ibu ndak ibu sekete juo ndak ada raso ibu hati tetap rumahnya kunci juo rumahnya kunci renol pai barangke badan diri renol satu kamulai meninggal rumah gadang sabantu itu oto adolo terletak dalam kandang ayam mindak terbilang doma ndak tanggung ibu dalam hati bukan kemain ya Allah ma pengasih pada marasai bantu iko japui lah nyawa ya Allah badan ambo ya Allah marasai bana badan awak bakau dui kekasanang lakayo bini minta cara cobaan pokok ya Allah hokonan datang ya alai ba itu kato badaninyo ondanyo ambil renol pangai tuang ondanya ambil renol pai berjalan onda dari rumah keluar dari pekarangan pagar ibu hatinya ndak kemain kama orangnya aranyo 7 daerah lintau tabayang kawan dak ulunyo nyo ado bakawan nyo pak sangat setia tapi babini di daerah lintau pajatu ma aslinyo kama anak dagang juo tapi nyo babini di lintau nyo calik kawan lamoi nyo banamo si buyong sorol yo dari si junjuang kakak lintau baon darenol maei hola samo la sorang indah di jalan di Palamo indah di siko di Palamo topa capek kabah seketek dari si junjung ke Kalintau ndak lama bana di bawah ndak anggaran 2 jam lebih kurang lah sampai ke daerah Lintau
Otarui ketampe kawan inyo siak konamo kawan sma kawan badannya buyong renol banamo si buyong sorol Obana mo si buyong sorol si Gadija namo bininyo datanglah badan buyong renol seto baranti onda dilaman tekajui badan buyong sorol onde badan nang buyong renol onde kawan di badan ambo naiklah sobat ate rumah ala naik badan renol setola naik ate rumah ayenyo buean di bini sorol iyo diopie si Gadija satu talata aye di meja minumlah sobat aye nako minumlah kopi nan talata renol. Omandanga kato dari sorol bakato badan diri renol jadi kawan kato badan renol. Oh ala kato renol tadi onde sobat dengan bana lama lang tibo di ambo lah cari sobat josi gita tuan. Oh ambo lah cari josi kita ndak dape ambo minta ampun ndak dape ambo minta bana kondak namu menyabut cari nyobunuh mati ambo ate rumah coba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu taman wong sorol mandangan tuan. Karo maman wang badan sorol cuman jawaban dari sorol kaba aju oleh dia badan awak kaba aju oleh sobat badan kita kepala rumah tangga sebagai laki-laki ate duya. Ko awak salah awak pai urang salah urang yo pai awak ko abu ate tunggu samo tuat kudo palajang buki ba itu kato badan inyo tinggalnya badan mendapati dia. Jadi apa nganang lai buyong renol kamar rencanang sudah iko kato sampai renol menjawe onde sorole sobat ambo oba olambo bakarajo carian pondok buru tempat tinggal untuk karajo badan ambo ba itu kato badaninyo. Homandanga kato rupo itu ko itu nangkang tanyo ado pondok di ladang ambo bulie di sinan badan nang tinggal pariu ado untuk batana bulie manatap dake pondok dia. Oh boleh menatap dake pondok ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu sanang taraso dalam hati yo sanang bana hati renol indak tabado sanang hati de inyo sadang cuy itu ape adolo di tangannya memang ape ndak ape maha tapi ala bisa padiokol alanyo ado pakai WA ba itu dalam sejarahnya kininyo badan diri renol tinggal di pondok ladang sorol Oh tinggal di pondok ladang sorol ba itu bana kok dilie indak to bilang lamo bana yo indak disiko di palamu ko ado sorol karajo ko ado inyo karajo lanyo tolong badan diri sorol
Nyobao di badan sorol karajo mambuwe kandang ayam ma itu renol hola josi sorol Oba itu renol josi sorol karajo membuat kandang ayam tinggal renol josi sorol nyosadang karajo buat kandang to bilang badan diri kita Ode awak lecarai jo suami dia kawa kesidoan datang sidoan kesijunjung Oh datang sidoan kesijunjung kesimpang lambang Tanjung Ampalu ba itu badan dirinya Hotarui katampe pak badan kita Ndak tanggung sanang hati kita Nampak si doan Nala datang Tuhan Olah naik nyokate rumah nyobue anaye di sigita sanang hati doan dak tabado Ari batambah tinggi juo tinggi bajawe dengan patang Ari sapatang patang itu patang bajawe dengan sanjo bakat doan kasih kita Onde kita adik abang bilonyo awak kakak nikah ba itu kato badaninyo Kalau itu bang nana bang tanyo kok sampai dah 3 bulan barulah nikah badan awak bang Oh barulah nikah badan awak kok iyo dia serupo itu babali abang ke Solo dulu besok abang kemari balik Oh kata sampai kita mengecek kok iyo bang pulang ke Solo baolah bang iyo to awak joto awak Oh abang pulang bang Joto awak bang abang pulang kato sampai kontanyo ambil barang ke badan buyang doan Oh barangkenya si doan tadi di lokasi negara si Junjung menuju daerah Solo Oh menujunya daerah Solo indah to bilang lamo bana sedang di jalan oto tadi Oh sedang jalannya kalau dipandang sedang berjalan oto tadi sedang jalan oto manarui menuju nagari Solo abiari sari itu ala lati boto di Solo
Sato tiboto di Solo menggaya badan sidoan malaga badan dirinya awa ala baoto rancak tuan awa ala baoto rancak coy itu bana badan ninyo tapi bapiti badan kurang di telepon si kita dulu diminta pitik joinyo kaban ado masalah di kaban malangga urang tapi oto indah ado baa nyo telepon sekali kasih kita nyo kaban malangga orang tapi nyoto lendak rusak cuman nyo utang kadi bayi kota oto di tanurang ba itu bana katodoan kato sampai piti nyo kirim ala nyo agi di sigita dek lah nyo agi piti tadi tumpak di badan buyong doan nyopai kakadai cantik mani tuan baik kakadai cantik mani nyo japui upi cantik mani nyo raun ke kota Padang joto rancak mai olah pai laraun ojo torancak pai raun tinggan sedang pai jalan-jalan kemara ke kota Padang oto japui renol di nagari rintau tinggal di pondok buruaso kok malam keluarnya duduk di lapau jo kawan-kawan lah nyo kenalkan di badan sorol maso nyo kawan badan ninyo sobat lamo mana darinya Oma alun duduk di lapau bajadi ko ajo damino ba itu di lapau nyo narami oba itu di lapau nyo narami jadi ado di sinan preman cie siako namo namudo tu siako galajo namonyo banamu inyo buyong toto oco itu kalau kau dipandang pajatu obinyo judi olen co itu kalau dilihat si toto obi judi olen entong memasang nombor sajo segala nombor dipasangnya naninyo badan buyo renol mencalik jo kasih toto ba acaronyo kodamai niko ba itu kato badaninyo oh baru bakato badan toto angado ndak pakai penduit angado ndak pakai api bantu iko kato sampai ado dah kato badaninyo nombor rekening ang lai ado mandang kato bantu itu nombor rekening dambo ado tapi baisi balunado ba itu bana kato inyo nampok kok nombornya dolu nanado mbo bue anang kunci kok lai ado baminat dia Omandanga kato co itu iyo jadi dah kato badan renol nyobue anak kun togel cie amere nyo akun togel Prabu Toto gembo emas ba itu bana kok dipandang salah saya kun nyobue kok ingin ang memasang panu iko ang takkan hadiah panu tapi ndak ada pakai potong parsen pasang 1000 bayi 1000
kok memasang 1000 dah bayar 1000 ba acaronyo tu dah kok kanainyo. Oh kok memasang ang 1000 rupiah kanai uang diampe angko 90 nak piti yang tarimo 9 juta 900 1000 rupiah ang memasang. Kok memasang 10.000 kok kanainya sebanyak tumanyo ampe angko baratu piti nangkang tarimo 100 juta dake dia. Oh tapi jarangnya dia nang kanai ampe angko, jarangnya nambuli orang nang kanai. Kau tak rasaki kabagi ba itu bana katoinyo. Mandanga katoco itu lah sanang hati badaninyo, sanang hatinya ndak tabado ala tahu caro-caronyo, tinggal maisi depo sajo, tinggal maisi piti sajo, ba itu bana di sirenol. Naninyo sirenol tadi de alas tahunya tunjuan, de ala pandainya ajan, kok tibo penarikan piti ikolo caro penarikan ikolo caro pendeponyo, ba itu kato badaninyo. Ndak paralu doto etong lamo, ndak guno to bilang lamo bana. Maalun sirenol tadi hari bertambah malam juo, balik ke pondok ladang sorol tuan. Oh balik ke pondok ladang sorol, setelah tibonyo di pondok tentunya lalu di pondok sorol. Hari siang pai karajo tadaga kana bukan kamain, iyo lah rindu di anaknya tadaga bana jadi anaknya, iyo jauh piek lopania tapi baa mangaban mandenyo kawa nan tak suko. Mandenyo kawak kurang suko, ba itu bana badaninyo, indak to bilang lamo bana biari baganti hari, biari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan, lah 3 bulan sudah cara ituan. Lah 3 bulannya sudah carai naninyo buyuang renol tadi, bau saonyo lai tarui juo tapi dapet sari habis sari, ba itu para saya ninyo. Di sinan kalau kau dipandang balam taranggo ate tanggo, manyang taurai ate pintu, salam ta'azim badan kita, alie sekete tantang itu, alie kabang ngake anak inyo tuan. Alia kabake anak inyo nambah namo piek lopania, sarato jo badan kita namande dari lopania. Abi harinya lava ganti hari, tibo wakatu yo jangkonyo ida sampai nyo balaki nikah jo bangadan mae. Ola buyuang ladoan Oni kaya badan buyang doan, ba itu bana badani.
Oh selesai nikah badan kita iyo joinyo buyong doan lah tahu orang namanya si kita basuami bujang. Oh si kita balaki bujang tersebar pak jauh-jauh hampir dapat kabar kawan-kawan de inyo ala kato kawan-kawan wajar saja nyo balaki bujang nyo kayo sabantu itu ala kata orang keliling nang kita nak tahu diuntung nak kasai lo laki nyo dulu nambah namo si buyong reno lai tabuang di badannya kalau nang kini laki kita kamabian kita saja Tuhan. Oh kamabiannya kita saja di sinan kalau kok dilihat maalun saja badan inyo iyolah badan doan tadi. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, ala sabulan 2 bulan, lah cukui ketiga bulan, sudahnya nikah jo si kita, basanang-sanangnya di rumah, inyo ndak ada bau sao. Aju oleh kabau sao kandang ayam kita sebanyak itu ayam batalu tio hari Tuhan. Ayam bataluannya tio hari coy itu bana badaninyo indak guna to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana maalun saja pak badaninyo agak di badan buyong doan nyobue pak sinetron seketik nyobue ingka angka jo kawan-kawan nyo telepon kawan dari Solo nan samo-samo baju dinan cie adik badaninyo datang yo ketampe badan nambo kalau kasih daerah si junjung tiba ke rumah badan nambo angkaba nambo bautang ang minta piti kambo kondak namu ambo bambai yang bunuh saja ambo di rumah ba itu kato badan doan ang bau ladiang gak 2 buah coy itu kato badaninyo mandanga kato kakak tadi jadi barakak kaban kakak bautang ko itu nangkang tanyo kaban kakak punya utang sebanyak 2,2 dia. Sebanyak 2,2 ba itu bana kato inyo mandanga kato bantu itu lasanang hati adiknya cukui jo kawannya sekalian barangke adik jo kawan kakak menuju daerah si junjung nan simpang lambang Tanjung Ampalu katampe badan nupi kita Tuhan. Katampe badannya upi kita indah disiko di palamo de oto bajalan tarui pane de lamo bakal lamo antibo adiknya dari Solo 100 jo kawannya tadi baranti oto di laman la rumah Baranti oto di laman rumah turunlah orang nambah
turunlah orang nambah dua, deklah turun orang nambah dua, latarui kalabur rumah ditanya sekali banyak di sinan. Onyo baca assalamualaikum menjawe orang ate rumah Waalaikumsalam ketoinyo serta menjawe Waalaikumsalam mencali badan buyung doan kironyo kawan jo adiknyo. Hodek pintar badan buyung doan ninyo tu bantu ketakutan Bakato badannya diri kita naiklah bangkat rumah jadi katonyo badan orang nambah dua lah naiknya kate rumah satu tiba dia te rumahnya pacik mari doan sekali nanggolok keluar sekali. Odangalah diang yuang buyung doan nindak kang bayi utang kambo kotang bayi utang kambo harikin yang bodabi mati-mati bodabi yang dia te rumah ko biarlah ambo masuk penjara lah lambe ambo mencari yang baik itu kato badaninyo. Mandanga kato rupo itu nandoan nindak kamanjawe baru bakato badannya tumayo tumabini dari doan. Ala kato bini doan onde abang dengan bana jangan main bayala jangan abang main dabi kita selesaikan secara elok bangai. Kita selesaikan bang secara elok. Bara banyak suami ambo bautang ba itu bana katoinyo. Mandanga kato rupo itu kok banyak dia indak banyak bana seketik ndak seketik bana ba itu kato bandaninyo sebanyak 2,2 mandanga kato co itu taman wang kita mandangan. Sebanyak 2,2 kok iyo bang 2,2 lapean suami kita janinyo dibunuh pulau utang tu kita tukang bayi bang Oh tapi bajanji kita dulu iko bang pekabe oto iko ma bang sure-surenyo sarato pekabe jo setengka lebarat talo oto abang ambil mandanga katoco itu ko iko tonyo dia kawasawi oko to ndak cukui pembayar utang iko paling namu ambo talo anggarannya 600 juta ba itu kato badaninyo ba itu kato peminta utang ko iyo bang 600 juta nyo ambil barang pariasan ado sanggaran tumanyo ado anggaran 100 mayam nyo agian lo barang 100 mayam dipatui yo harago barang diagian piti tersimpan baru nyo dapet nyo 1,3 tinggal 900 lai tuan. Oh tinggal 900 lagi jadi baanan 900 ba itu kata orang penagih hutang. Kalau itu bang nana bang tanyo bajanji sama laki gak 2 hari mbo jua kandang ayam dulu pambayar hutang bang Hola badan lah abang